Molo tulang on seniorhu do tulang on. Jadi dison hami ro hulahulam. Bapakmu, iya, dengar bapak. Sude mangkalashon silas ni roham. Na adong di tingki on naung tajalo, naung jinalo hamu nangkin sian Debata marhitehite naposona di pemberkatanmuna di pernikahan. Hami keluarga besar Sianturi na adong di Batam on, boru, bere nang ibebere, pasahathon selamat berbahagia. Molo au nuaeng ompung, marompu ma jo hudokkon nuaeng, so martarombo dope au dohot bapak. Tangiang do sipasahaton nami asa tung gabe rumah tangga na hasian tu joloan ni ari on. Di ho boru, nunga hupasahat hami ho tu keluarga ni Pardede, gabe ina ma ho di keluarga Pardede. Alana langsung ho merubah status Nyonya Pedri Pardede boru Sianturi. Jadi parjolo do paturuonmu paret ni marga Pardede asa tu hami marga Sianturi. Molo denggan do ulahulam, molo denggan do pangalahom, pangulahononmu tu marga Pardede di angka na marhahamaranggi, denggan ma hami. Emma tutu. Hami molo tung gabe humurang ho da ito. Songon i ma nang di ho hela Pedri Pardede. Tongtong ma ho ingot dipasangaphon borungkon tu angka ari na mangihut. Asa tung asi ma roha ni Debata di ulaonta di bagasan sadari on. Sahat ma na uli, sahat na denggan patupaon ni Debata di angka tangiang pangidoanta. Hatopna ma dohononku, asa unang gabe sanga mintop mata ni ari hian nian. Alai tung apalai be boha baenon. Anggo angka hata na uli, hata na denggan nunga godang dijalo hamu nangkin dohot hata ni Debata. Alai dohononku ma di hata ni situatua, asa tung santabi ma di hamu pande nami. Ndang tubuan laklak tubuan singkoru. Parjolo do tubuan laklak, i pe singkoru. Nibuat laklak ma baen togu ni singkoru i di dolok ni Purbatua. Marhitehite ulaonta sadari on, tubuan anak ma ho, tubuan boru, donganmu saur matua. Emma tutu. Hupadua hali ma muse, asa sigiringgiring ma gostagosta, ampitampit ma tulatula, hau tele ma baen tambal di santabi. Pininta ni ulaonta di bagasan sadari on, hatop ma mangabingabing, hatop mangompaompa. Emma tutu. Situbuan ni anak na martua dohot boru na malo manotar. Emma tutu. Parhitean nami di bagasan tingki on, tongtong ma dohonon nami, sahat ma solu, sahat ma saha ni solu di bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Hupasahat hami ulos parhitean ni tangiang nami tu Amanta Debata. Leleng ma hita mangolu sahat tu gabe, tongtong ma di bagasan na horas, huhut ma di bagasan pangaramotion ni Tuhan. Emma tutu. Oh, songon i ma di hamu bebeha nami Raja Sianturi. Bebeha nami, amang na basa, dilalai roha nami do, ala ni halojaonmu do na boi denggan mardalan ulaon on. Molo tung siap pangidoan nami nian mewakili sian bebeha ni Raja Sianturi Kota Batam, maju jo hamu sahalak, andorang so jalo tortorta. Iya. Naung sisada hata ma hita. Jadi naung sisada hata ma hita. I do. Mauliate ma tulang i. Songon i ma. Ba tong paujung ma amang uda. Naung sisada hata ma inna punguan Raja Sianturi. Jalo ma gondangmu tulang. Jalo ma tortormu. Jadi mauliate ma, laos i ma hata nami. I ma dos ni tahi nami punguan ni Raja Sianturi na adong di Batam on, boru, bere dohot ibebere.